Huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, salam sehat di hita saluhutna. Tapasada rohanta, martangiang hita. Mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho ale Tuhan, di sude denggan ni basam dohot asi ni roham na tongtong dilehonmu tu bagasan ngolunami. Tuhan, di bagasan tingki on naeng marsiajar hami sian hatam Tondim na badia ma mandongani hami. Jala jumolo hami parbadiai, asa badia hami manangihon hatami. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Huria ni Tuhan, hata ni Debata na saor tu hita di apala partingkian on, dienet ma i sian buku Kolose bindu 3, mamungka ma i sian ayat 1 masohot sahat tu ayat 4. On ma hata ni Tuhan. Asa molo naung rap hamu dipahehe dohot Kristus, jalai hamuna ma angka na di ginjang, ai disi do Kristus, hundul di siamun ni Debata. Angka na di ginjang i ma parohahon hamu, unang ma angka na di tano on. Ai nunga mate hamu, jala buni do ngolumuna raphon Kristus di bagasan Debata. Alai ia dung gabe patar sogot Kristus, hangoluanonta i, disi ma gabe patar nang hamu raphon Ibana di bagasan hasangapon. I do sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, salah satu ajaran ni hakristenon na so adong di ugamo na asing, i ma taringot na mate boi gabe mangolu. Holan di Kristen do na mangkaporseai na mamparhatutu i, jala holan halak Kristen do na mangantusi. Tarlumobi bona ni haporseaon ni hakristenon sasintongna, i ma haheheon ni Tuhan Jesus Kristus sian na mate. Boi do tangkas ganup taon tahilalai marhitehite pesta Paskah. Molo pesta Paskah di Padan na Robi, di siala na marningot do nasida basabasa ni Debata, pangaramotion ni Debata, pandonganion ni Debata, panogunoguon ni Debata tu bangso Israel, na ditogu nasida bungkas sian tano Mesir, tolhas sahat tu tano Kanaan. Haluaon i gabe dihangoluhon nasida, gabe didok nasida Paskah, na marlapatan haluaon pandonganion ni Debata. Alai anggo di hita Kristen, pesta Paskah na tarayahon di bagasan ngolunta, pesta Paskah na tahaporseai, di siala naung monang Jesus, ditaluhon Ibana hamatean. Hehe Jesus di ari patoluhon. Damang dainang, pangajarion on, haporseaon sisongon on, ndang adong di ugamo na asing. Molo disungkun angka ugamo na asing, taringot tu haluaon di nasida, taringot tu haheheon, na hami boto sampe saonnari, ndang singkop pangantusion di nasida, manang ndang adong. Alai anggo hita, tung mansai tangkas dipahehe hita rap dohot Kristus. Na damang dainang, di hata ni Debata na saor tu hita di apala partingkian on, tangkas do disosohon apostel Paulus tu huria Kolose, taringot tu haheheon ni Kristus. Hamonangan na pinatupa ni Jesus Kristus sasintongna ndang holan hamonangan di dirina sambing, alai hamonangan di ganup jolma na porsea tu Ibana. Alana naung hita saluhutna nunga dipamonang dohot Kristus, aha ma na naeng patupaon hataridaan ni hamonangan? Hata ni Tuhan on ma naeng mangajar hita na naeng patupaon manang pataridaonta. Di bagasan ayat na parjolo di jamita on, tung mansai tangkas do didok: Asa molo naung rap hamu dipahehe dohot Kristus, jalai hamuna ma angka na di ginjang, ai disi do Kristus hundul di siamun ni Debata. Parjolo dipabotohon, molo rap hamuna hehe di bagasan Kristus. Ise do jolma na rap hehe dohot Kristus? I ma jolma na mangkaporseai haluaon na sian Kristus. Maka ketika kita percaya akan keselamatan, akan kebangkitan yang dilakukan oleh Kristus, maka kepercayaan itu juga membangkitkan kita, menjadi jaminan bagi kita bahwa kita dibangkitkan bersama dengan Kristus. Maka ketika kita sudah dibangkitkan bersama dengan Kristus, yang harus kita lakukan, na ingkon ulahononta, manjalahi angka na di ginjang. Angka na di ginjang na marlapatan angka ulaon lomo ni roha ni Debata. Kita tinggal di dunia, kita berada di dunia, kita hidup di dunia. Tetapi bukan berarti ke tempat kita tinggal ini menjadi menyatu kita dengan dunia ini. Kita tinggal di dunia, tetapi pola pikir, pola iman kita, dan pola perbuatan kita adalah seperti yang di atas. Artinya seperti yang diinginkan oleh Tuhan, yaitu menunjukkan kasih Tuhan, menunjukkan kerajaan sorga. Tidak lagi memikirkan soal ego masing-masing, tidak lagi memikirkan soal kesenangan semata. Tetapi yang kita pikirkan, bagaimana pekerjaan-pekerjaan Tuhan yang dari atas kita nampakkan di dalam kehidupan kita. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di ayat na paduahon di turpuk jamita on tangkas do didok muse nang, angka na di ginjang i ma parohon hamuna, unang ma angka na di tano on. Angka na di ginjang i ma taparrohahon. Aha na di ginjang? I ma harajaon ni Debata. Tangkas do didok Tuhanta Jesus Kristus di bagasan buku ni si Matius bindu 5 i, taringot papunguon arta. Unang ma papungu hamuna arta na di portibi on. Na laho salpu do saluhutna i. Na ro do angka panangko mambuatsa. Alai papungu hamuna ma arta di banua ginjang, na so adong panangko mambuat. Maka yang diinginkan oleh Tuhan dari kita, Tuhan menginginkan untuk setiap orang yang percaya mengumpulkan harta di sorga, memikirkan tentang kerajaan sorga. Engkau boleh tinggal sebagai petani, engkau boleh tinggal sebagai pegawai, engkau boleh tinggal sebagai ibu rumah tangga, sebagai bapak rumah tangga. Tapi statusmu secara manusiawi bukan menjadi jaminan bagimu untuk menunjukkan status manusiawi juga. Tetapi statusmu sebagai manusia, sebagai seorang bapak, sebagai seorang istri, sebagai petani, sebagai pegawai, di dalam statusmu itu pekerjaan yang harus engkau lakukan, pekerjaan yang benar. Artina lapatanna, angka ulaonta, angka ulaon hatigoran ni Debata. I do ulaon na di ginjang. Angka ulaonta aha? Angka ulaon i ma lomo ni roha ni Debata. Angka ulaon na gok holong. Karena apa? Karena kita sudah dibangkitkan. Maka kebangkitan yang kita rasakan, yang diberikan oleh Kristus, bukanlah kebangkitan seremonial semata, tetapi kebangkitan dari segala keberdosaan kita. Dosa tidak lagi mengendalikan kita, tapi Allah di dalam Kristus Yesus yang telah bangkit, itulah yang mengendalikan kita. Maka pekerjaan-pekerjaan kita, pekerjaan-pekerjaan yang benar. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di bagasan ayat patoluhon di hata ni Tuhan on didok do muse nang, ai nunga mate hamu, jala buni do ngolumuna raphon Kristus di bagasan Debata. Alai ia dung gabe patar sogot Kristus, hangoluonta i, disi ma gabe patar nang hamu raphon Ibana di bagasan hasangapon. Maka ketika kita melakukan apa yang diperintahkan oleh Tuhan, pekerjaan-pekerjaan yang benar, maka kita akan dipermuliakan bersama dengan Kristus yang mulia. Ingot hamu nama damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Hata ni Tuhan on tung mansai tangkas mangajari hita, asa tongtong ganup na porsea di bagasan haporseaon, patuduhon haporseaon na di bagasan ngolu siganup ari. Haporseaon ma na ingkon tapangasahon mandalani angka parngoluonta. Molo adong dope damang dainang na salaon angka ngolunta, ngolu na holan mangiburu tu angka dongan, angka ulaon portibi dope. Molo adong dope angka ngolunta na maralo tu angka lomo ni roha ni Debata, marjuji, holan na marlapo tuak, holan na marbada, holan na mangkosomi, tatinggalhon ma i amang inang. Karena apa? Karena Kristus sesungguhnya sudah menanam kita bersama dengan dosa kita lewat kematiannya. Tapi ketika Kristus, maka kita yang tertanam dibangkitkan dengan pola yang baru. Pola yang baru itu bukan hanya bangkit secara pengetahuan semata, tetapi kebangkitan di dalam iman yang benar. Maka ketika kita beriman yang benar kepada Tuhan, yang kita pikirkan adalah pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Jauh dari kerakusan, jauh dari ketamakan, jauh dari hal-hal yang tidak diinginkan oleh Tuhan. Selamat Paskah ma di hita saluhutna. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, nunga taruli hami dibahen Ho marhite-hite hataM. Ho do tutu Tuhan naung hehe jala pahehehon hami. Mauliate Tuhan. Ndang marisuang haporseaonnami mangkaporseai Ho. Alani i patogu haporseaonnami, asa tongtong mamingkirhon angka ulaon na denggan, angka ulaon lomo ni rohaM molo tung pe hami tinggal di portibi on. Ndada portibi on na mangarajai hami, alai ingkon hami do mangarajai portibi on marhite-hite angka ulaon na tigor. Mauliate Tuhan. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu adopanMu. Amen. Selamat Paskah tu hita saluhutna damang dainang. Salam sehat. Tuhan mamasu-masu hita.